Сәлем, дуслар! Біз бүгін Ознақай районы Бұралы ауылына қунаққа келдік. Берде талантлы кішілер ерші қамшылар білен танышашақпыз. Бірінші тоқталышымыз Нәжибе апа Мифтаховада. Ол өзінің үйінде аулақ ұйыштырдым, сені де шақырам дейді. Мен бек рахаттанып риза болдым, һәм біз тапшыруыбызны башлайбыз. Исәндермісіз, Нәжибе апа? Исәнмісіз, қызлар, келіп жеттіңіз ме? Келіп жеттік, сіз шақырдыңыз, біздің аулақ үйде болған жоқ. Қызлар неше кеттіріп қазір аулақ ұйыштыралар, көрсетем дейді, Нәжибе апа? Көрсетесіз ме, өзіңіз білен таныштырасыз ма? Таныштырамыз, көрсетеміз. Мен енді шушы ауыл қызы, Мифтахова Нәжибе Шайхулла қызы. Бек ұлы жеті балалы семьяда туып өстім, ең бірінші балам мен. Біздің Нәжибе апа шундай матур йұрты білен қоршап алды, музей жасаған. Хеш алдау түгіл. Нәжибе апа, қошаннан берлейінде шигесіз, бейлейсіз, мұнда нәрселер ғана жоқ. Мен енді бала шағымда оқ шигерге бек ұрата кірем. Ол уақытта енді уақыт та болмады, ішілеген уақытта, іш уақытында уақыт болмады. Бет енді пенсияға шыққаннан соң, мына шушы түп берта қойтып орнашқа кетті енді менің ішілер. Шиге башладым, мана бейли башладым, бек көп етіп шәлләр бейләдім, шәл бөлек етмеген кішім қалмады, туғаннардан, достлардан барсына да бөлек еттім. Қора фондағы шәшке, бұл менің ең бірінші ішім. Бек яратам енді шигерге. Бұл енді қыш күні ішілене тұрған ішілер, жай күні. Осы қойнанамның шиге ішілері, бұлары оның сындығынан шықты. Шоның үшін мен аларын да сізге көрсетірге ойладым. Сіздің қойнанағыз да енді, тұрмыс жолдасыңыздың әнісі де шеккен. Иә, шеккен. Міне көресіз ме, енді мотор ол уақыттағы шиге ішілер, ескерткіш жіптер, енді мотор. Дипломдарды не деп қойған нәрселерге берділәр? Нінде конкурсларда қатынаштың, Нәжибе апа? Енді конкурсларда мына қазір мен көздіксіз оқи алмаймын қазір. Ақ қалфақ іштимағы ұйымасында һәм ауыл жерлігі жәмағат ішлерінде актив қатынашуыңыз үшін зор рахметімді білдірем деген. Марсель Зуфарович Шайдулин, район башлығы. Мына шундай талантлы кішілер Буралда бізді қоршап алды. Қазір біз Нәжибе апа енді аулақ ұйыштырамын, һәм ілік нешік мына шеккендер, шуларын сеңа да көрсетемін дейді. Міне, меңа да мастер-классқа отырасың, аулақ үйде қатынашасың дейділер. Меңа ол япқыш әзірлеп қойғандар, қазір менде қызлар рәтіне басам. Бізде биік таулар бар, тау астында таулар бар. Талда жапырақ бізде сағыну, сізде нінді хәлдер бар. Талда жапырақ бізде сағыну, сізде нінді хәлдер бар. Қызлар, әферин, мен сөйлеп кеттіңіз әлі, шушылай еш кеш отырасыз, еш шушылай ұшырасып, шигулер шигесіз ме? Шиге біз енді қыш күндері көбірек болайын де, қыш күндерінде шылай отырабыз енді, қылыпта отырабыз, Нәжибе апаларға кіреміз шылай, біз көрші тирелер енді мұнда барымыз да. Әй, сізге шигерге Нәжибе апа үйретті ең? Әй, Нәжибе апа үйретті шигерге. Міне шушындай жылалар бар еді біздің әнилер уақытында да, олар түрлісі түрлі іш білекелелер егіл шигу білеңіне төгіл, көбірек бейлем, ол бағытта бейт енді балаларға аяқларына носки, құлларына биелей керек, біз бейк ішлі семьяларда өстік барымызда. Нәрселер көбірек шигесіз, міне бар бір бейт енді тұныштандыра дейдігіз, тостымалар ма, өзігізге құлланасыз ма, оннан сын шеккен әйбіріні? Құлжалмықлар шигебіз. Мен дәрдішлар шигебіз енді. Сол өді бізден болаларға қалсын деп істелікке шулай тіріп ұтырабыз енді міне. Атлатып шығу деп атала, міне шушылай әзгіне әлектіріп аласың әне білен. Әне міне шушылай тіп әзгіне әйтіп әлектіріп аласың міне мұннан. Міне шушылай тіріп, міне шушылай тіп аласың да. И міне бұ яғында нахлёс дейлейінді ол ұрыша татарша атлатып тұр, білмейм ол сөзіне. Мына шушылай тіріп, шегіп барасың. Оның бір сүстіне бірсі мінмей, мына шушылай бек мотор етіп кіне, мына шушылай тіп салып барасың енді, атлатып кіне мына шушылай тіп. Сіз қоян энергия аласызсың. Сіздің мейт бақша да бар, мал да бар, пішенді әзірлейсіздір әлі. Біздің энергия бізге бала шақтан ұқ берілген. Біз бетінде туғаш тәшілі башылап өскен балалар, бәләкей шақтан ұқ, неше гектар бақша, бәрәңгілер, шүгіндір бақшалары, жерлері ішіліп. Басудағы шүгіндірлер. Біз енді бек көп энергия біз бар, әлхамдүрилләхи, әлі қортайдық деп әйті алмайбыз. Қортлық келмесін әлі бізге. Бізні үйде тұтмасын әлі, топмасын әлі бізні үйде. Міне шундай болған, оңған қызлар қоршалды бізді бұралды. Әлі мұнда бұл қызларын
бу команданың, бу елдызларының біріншесігіне, оның әлі юрған сыра тұрғаны, шек-шек пішіре тұрғаны, жүн үрлі тұрғанлары да бар дейділер. Біз олар яна тоғын келешек біз. Қызлар энергияғыз тошып тұрсын, бік зүр рахмет сізге. Шушынды елаларыны дәуім етіпшілер болғанда бізнің тотар дүниесі яшар иншаллах шулай бейт. Ұшырашқанға қадар дейбіз. Сау болыңыз. Буралы бойынша саяхаты бізіне дауам етебіз. Хам біз қазір кейін, матур, Буралы басуына келдік. Береді Зигангировларының от күтулері. Олар енді көп елар, от осырайлар. Олар білен яқынанырақ таңшашақ біз. Хам сізіне де өзі бізнің саяхатке дәшіп қалабыз. Зигангировлар мені қорағызәлі нинді зур матур ғойлелері білен, ішлі ғойлелері білен қоршы алдылар. Енді көптеннен от осырысыз ма, Атлас абей, сүйлеп кеттігіз әлі мені 30 башығыз бар екен. 20 ел бар енді қазір. Субханалла, нәрсе үшін депті тасысың отларына? Қазақ үшін. Қызық үшін дейлер, қызық үшін түгіл енді ол. Ілік-іліктен осыраған ема отаналарығызда? Йоқ, мен осырай башладым өзім. Ауылға қойтқаш, ұқы бітіріп, ауылда отқары башлағаш, жыл сайын от біледері. Міне көрем, отларығызды бейлеп қойғансыз. Бұл бүтіні күтіні үшін бейлеп қойасыз шушылай. Онда қойшы бақытта қойт бітесім, менің орттан бітінсе қойт бітер деді. Оту ақшап тұрмайлар бітарар. Бұл өзібінің жер. Міне бұл дәулет берген жерігіттер, бай жерлерінің жеріні кіпі бұл. Шекен, кукуруз шекені. Ну, мысқылы деп та қойғанлар енді. Құлыны демейм яға. Құлыны бұл. Әнесі онынан бір отымға кетмейме? Йо. Әне үшін? Бұл алса дәрінде. Сізе, мұна оған нәрсеке ішілей? Шекер сөрге сізден. Ой, түшіледі, түшіледі. Түшіледі дейін біллағы. Түшілеп олды бейді бұл мені. Бол ашап келдік бітәлі еңағына. Бол білен шей іштік. Яқшы башланды семкілер, отлар яқшы қоршы олды. Әміне сабан туларда шобышқы шобасыз ма? Әй, шобамыз. Разына қайда бұл екінші орында келдік. Бірінші орында братишка, абының малайы. Шушы отлар білен енді? Әй. Енді неше ештәніне оттасыз? Мен бір алты ештәнін. Ойза Джихангиров, әй, бізнің бұйылғы чемпион. Қояғына бармек, қояғына келмек. Мен енді отта еріп қарым. Хәм, бәлкі келешекті әлі ғыл ұғым мән. Жакейда болып кетірмін, жакей женщина. Ойзат, неше ешілік отта мен жүрдім, тыныш шыннан да тыныш. Ойзат олдамады, бір құлықсызланмады, ұртап тіл таптық. Бұл ат 27 ешілік, есімі ағат. Әлік өзіміз шөбайық, бірек шоқта сабан тұйларда бұларда. Башта ұлатқа атылан ғанша. Анары үйренгеш ұлатларға атландық енді. Анын башта бұларда үйрендік. Бұл аларыны ұрата енді бұл? Ұрата. Характер әйбет. Әйбет. Мен енді бік көп сиомкаларда, бік көп тапшырылар үшіледік, бік көп отларда еріп қорадым, қойсы ғыраннар районнарда болмадық. Әмі бір топқырда әлі өзім отны рулит етіп дейбіз бетінде үйіргенім болмады, қазір мені өзі үйретім дейді. Ну! Рахмет сеңа, оқ от тұррррррррр. Дұрыс өйтем ме? Мен әзір өзім самостоятельно түшіп та қорым енді. Ой, бүгін настоящий мен шо болашақ. Нормальны іс келі. Өші, мен бік-бік шот. Бейік көп тапшыруларда отларын үшірдік, әмі әмінде әлі павосқаларда ұтыртқанлары юғы. Қазір біз Зигангировларының бүтін нәсілі білен от арбасына ұтырып, оларының неші кеттіріп, күтуден жиылышып қойтқанларын көрсетешек біз. Біз мұнда қобас келешек біз, әмін сіздің бұлан сау болашам, келесі шырашыларға қадар сау болығыз.